guys, welcome, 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 welcome to our next video from River Stream TV. Yuh done know, guys, mi nah mek di intro too long, as yuh can see. Inna di market mi deh. So, wah mi a go do, mi a do things kinda different today, yuh know, guys. So wi a go go inna di market and wi a go ask some a di people dem some tricky question, yuh see mi? So, wi a go show yuh di things dem same way. Some a di things dem inna di market, but wi a go just do things like kinda different today. So, come with me, guys. Yes, guys, so yuh know seh a di first lady dis mi buck inna di market and she a sell dem yah. So di first thing weh yuh a go do, mommy, tell mi yuh name. My name is Norma. Queen Modern. Natasha. Natasha. Saint Thomas. Saint Thomas, yeah. And yuh sell inna di market, though? Yes. Yeah, so I have some question fi yuh. Yuh ready fi dem? Yes. Alright, so di first one is, if yuh have 30 cow deh pon a farm, seen? And 28 chickens, how many didn't? How many didn't? Didn't. Yeah. Well, that means how much dead? Oh, no. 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 No, alright. Yuh want mi seh back di question again? If yuh have 30 cow deh pon a farm, seen? And 28 chicken, how many didn't? Your last one is saying how many what? How many? Didn't. Didn't? Didn't. Yuh nuh understand? How many didn't? Yeah. On the first one, didn't. If 30 cow deh pon a farm and 28 chicken, how much didn't eat chicken? Dat one yah easy. All yuh have to do is listen. 30 cow deh pon a farm. Farm. And 28 chicken. How much didn't eat chicken? Much did what? Didn't eat chicken. Be 30. Eh? Di 30 did just like di how much? Di 30 don't eat none. Mi seh 24, 30 fowl deh pon a, cow deh pon a farm and 28 chicken. How much left? How much didn't eat chicken, mi mean? How much yuh seh? 20. 20? Yeah. Yuh hear di question mi seh? Seh it dat if mi see if yuh hear it. Seh it over back when mi ask yuh. Seh what back when mi ask yuh. Mi fi ask yuh back? Yeah. Alright. If 30 cow deh pon a farm and 28 chicken, how much didn't eat chicken? 28. Must be mad in barrage. 20 much? 28. If 30 cow pon a farm and 28 chicken, yes, how much a dem didn't eat chicken? How much a dem dizzy? Oh, no. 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 Didn't. Didn't eat chicken. Didn't eat chicken. Didn't eat chicken. Yeah. You know? Nah, man, I know dem. You don't understand how they need, alright. Yeah, that's alright. You say you have 30 much on the farm? 30 cow from a farm and 28 chicken. How many didn't? 38 pon di farm and something like dat chicken. Mi nuh see no else pon di farm. Mi nuh see no else pon di farm. Alright, yuh want mi tell yuh, yuh give up? Yuh give up talk now? Mi give up, man. Yuh give up di answer? Yuh want know di answer? Yeah. Alright, 10 a di answer. How comes a 10? Yuh haffi explain to her. Yes, so mi now explain to her now. Yeah, mi a explain to her now. Alright, if 30 cow deh pon a farm, see, and 20 ate chicken, how much didn't eat chicken? Do di math now. When I understand the question, then. 'Cause yuh nah do di math. Alright, 20 out of 30 a how much? 9. Yuh know dat a di answer? 20 ate chicken. So di 10 a dem, di 10 left weh nuh eat chicken. Okay. Alright. 10 didn't eat chicken. 10. Yeah. Then a 10, 'cause if 30, yeah, yeah, yeah. Yuh nah do di maths. Yeah. And it easy, a just a maths if yuh a do, but mi a trick yuh mind with fowl and cow and this and that. Yuh a carry mi under some purple, mi nuh know nothing bout a dat, mi a tell yuh. But yuh Alright, alright. Alright, now I ask yuh what the next one. Alright, yuh ready fi dat one, yuh know? Alright, what clap without hands? Dat one a easy. When I what? What clap without hands? Nothing cyaan clap without hands, no. Nothing. Yuh nuh fi a yuh hand fi clap, bredda. So, hold on deh. Thunder can clap without hands. Thunder? Yeah. Yes, well, yes. So yuh get catch with dat one deh then. Yes, man. Yes, man. Alright then. A easy one this. What clap without hands? What clap without hands? Yeah. Nothing. Eh? Nothing. Nothing nuh clap without. Think again. Get a next guess. Yuh hand. Mi know yuh smart, man, eh? Yuh hand. No, mi seh what clap without hands? Without hands? Foot? Got it! Oh, no. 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 Foot? Hey. So, alright, mek a last guess, then mi a tell yuh di answer. Mi a see if yuh smart. Mi give up. Yuh give up? Yes. Thunder clap? Oh. Thunder nuh clap. Di thunder nuh clap without hands. Yes. Alright. What deh pon yuh body, no matter how much time yuh wash it, it still smell? That's your nose. Okay then. That's your nose. That's your nose. No matter how yuh wash it, yuh still smell your nose. Alright. What deh pon yuh body, no matter how much time yuh wash it, it still smell? Yuh put on. Oh, no. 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 Eh? Yeah. Yuh haffi talk loud, mek wi hear yuh. Yuh mouth or yuh? Talk anything weh yuh feel like mi seh, seh it. Seh, seh. What deh pon yuh body weh no matter how much time yuh wash it, it still smell? Mi nuh know, fam, mi nuh know part from my body weh mi nuh wash and it nuh smell. From mi wash mi arm, it nuh smell. Yeah. Mi wash mi punu. Got it! Yeah. Smell. So, yuh nuh know about dat? No. So yuh nuh waan get even one a dem right? And I was sure, how dat? How, tell mi. Tell mi. Tell yuh? Yeah. Alright, yuh nose. Yuh nose? Yeah. Then it still a smell no matter how much time yuh wash it. Alright, yeah, tell. A true, to back foot, a true. So wi catch up on dat one deh. Yeah, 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 yeah. Alright, now ask yuh next one now. Yuh ready fi di next one? Yeah. Alright, but yuh haffi listen up good, yuh know, dat yuh can get di answer. So, alright. John mother have three pickney. One name April, one name May. What the next one name? John mother have three pickney. One name April, one name May. What the next one name? One name April, one name May. So what the next one name? June. Oh, no. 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 Jesus Christ. No, sir. Next one is. Teach me something. Why your answer? You go give The next one is. No, mi nah answer the question. You have to listen keenly, you know. So, John mother have three pickney. One name April, one name May. What the next one name? John mother, wait now. John mother have three pickney. So John mama ya and the three pickney ya. And the next one name what? One name April, one name May. What the next one name? June. Where is that? June. No. Got it. Must be mad in barrage. No. Where? John mother. No, hold on. Bumbo clat. John mother have three. Where you come? All mi a tell her the answer. She say, alright. One more time, mi a tell her. John mother have three pickney. One name April, one name June. What the next one name? And you go surprise when mi tell you the answer, you know, 'cause mi been telling you. June. You still a seh June when mi tell you seh John mother. John. Then a John a the next pickney name. Okay. Then weh him coulda name? No, no June nor January nor. Dem go tell you seh April and May fi confuse your head. That's yourself. You just seh a next month. So that why dem catch you. One more, mi waan ask you, 'cause mi nuh get you the right way, you know. Alright, if three bird deh pon a wall and one fly, how much left? If three bird deh pon one wall and one fly, how much left? And then three of dem, and then three of dem. Oh, no. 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 If three bird deh pon a wall and one fly, how much left? Two. Eh? Two. Two? You sure? You seh Listen the question good, you know, mi ask you again. If three bird deh pon a wall and one fly, how much left? And one fly? Yeah, how much left? You seh three. Three. Three bird deh pon a wall and one fly. How much left? Number two. Must be mad in barrage. Two. If three deh pon a wall and one fly. How much left? A two supposed to left, 'cause three deh pon the wall. Oh, no. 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 And one fly. Eh. No, a three still deh deh because one fly the side of dem. Oh, Woi! You see how it goes? So we swear a two left. Hold on, Momo. You know, listen, you know, if three bird deh pon a wall and one fly, how much left? Three bird deh pon a wall and one fly, how much left? You saw that one there? So the three bird and one fly? A weh the bloodclaat? A weh the bloodclaat? I mean, go seh it plain, make you hear, man. One fly. Alright, big up Queen Modern. Yeah. Big up Queen Modern. Yeah. Big up River Stream TV. Big up yourself. Yeah. We out. We are You name Queen Modern. Yeah, we are So you have a Instagram page or something where you want to shout out? Yeah, mi seh Queen Modern and big up Mekadan. Big up yourself, Meka, anywhere you deh. Big up yourself. Alright, big up, yeah, my friend. Yeah. Hey, yeah, you have nobody where you want big up? Eh? From Clarendon or anywhere at all where you come from? Well, mi nuh have no old man. Mi have one granddaughter named Tamara. Yeah. Anyway, she deh, mi a big her up, you know. Yeah, so you hear Tamara that? Sammons. Yeah, man. Sammons. Straight out of which part? Eh? Straight out of where? She out over in Mandeville? Spanish Town. In a Spanish Town. Yeah, man. Alright. She nuh want big up. I love fi keep mi memory a going, yeah. Cool, man. Cool, man. You come back again. Yeah, yeah, yeah. Saturday mi come here, yeah. Yeah, man. And I want love inna di place, yeah. Yeah, man. Yes, River Stream TV. Yeah. Big it up. Alright. Yes, mi family. More love, more yeah, time, mommy. Yeah? One love. So, big up yuhself. Yuh have nobody weh yuh waan big up? Which parish yuh come from? Well, mi originate from Saint Anne's. Saint Anne's? Yeah, but mi live at Saint Thomas. Oh, so big up Saint Anne's and Saint Thomas. So yuh nuh have nobody weh yuh waan big up? Well, big up mi sister Saint Anne's and big up Charmaine Telfer Saint Thomas. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Hey, you, yuh know, where yuh come from? Saint Thomas. Saint Thomas, okay, Saint Thomas people. Yes, I. So big up who yuh waan big up, big up George Brown, Fire Booga, all a dem soldier deh. Yeah, River Stream TV. Yeah, man. River Stream TV. Big up, yeah, brother. Yeah, man. Yeah.